Профессиональнай дьиэххэ дьарыктаммытым 2014 сыл. Ол аата алта сыл буолла. Ол иннинэ мин эмиэ оттон куукула оҥорор этим, кыамма кумааҕыны. Ол иннинэ туох материалын оҥороллорун вообще билбэт. Кумааҕыны это биһи папье-машины бары билэбит. Ол техниканы сүрдээх иһин киһи оҥоруохха эбит. Онтон 2014 сыллаахха Семен галерея көмөтүн диэххэ туох ыҥырбыттара. Маастара Хабаровскайтан Елена Быкова диэн, ол кини ыҥыраннар бу бу куукула оҥорор мастер-класс буолар диэн буолла. Арай дьон үлэлиэх олороллор. Мин кэлэммин тириэргээтим материалын ыллым. Дьэ, уонна элбэх киһи буолла, ол эйигин эрэ үөрэппэттэр дьэ. Маннык оҥороччу. Онно мин эмиэ дьону үтүктэммин оҥорон киирэн бардым. Пингвин оҥордум. Уонна үрдээн дьэ сөбүлээтим, араас дьүһүнү барытын киллэрдим. Уонна аа үчүгэй техника эбит, дьиэбэр баран хаһан да маннык оҥорор эбиппин диэммин. Материала бары куоракка баар эбит. Ол курдук куораттан шерсть ыллым, синтепон ыллым уонна инньэ ыллым. Инньэбит эмиэ атыыланар эбит. Дьэ, ылан баран дьиэбэр тиийэммин дьэ оҕуран хаалаатым. Аны оҥорон баран ол наар маннык чыычаахтар пингвиннэр оҥорон дуу дии санаатым. Ыллым даҕаны бастакы үлэм бу ынаҕым буолар. Хаалаатым. Онтон өтө бастан бу мантан быдан улахан этэ уонна кини маннык пресстэнэр эбит. Дьон ыйыталлар, наһаа улахан ынах оҥорбут дии, туох ханна баар эбит диэн. Төтөрү бу ыйдар бутта, эс улахан баар этэ бутта диэн. Бу пресстэнэ маннык буолан хаалла. Ол аата мин үчүгэйдик аспатаҕым. Онтон мин уруок ылбытым. Бу ньирэйин кытта оҥороммут дьэ бу үрдээх элбэх быыстапка кыттыбыт ынах оҕотунаан диэххэ Санкт-Петербурга, Москваҕа баран кэлбиттэрэ. Дьэ онтон туох алыккын аттанаммын дьэ Дьэ манан дьарыктанар эбиппин диэммин үлэ саҕалаатым. Уже номнуо 5 сыл ааста үрдээх бу куукуланан дьарыктаммыппын олох сөбүлүүбүн элбэх быыстапкаларга аттым киһилээхпин кытта доҕордостум, билистим уонна үрдээх элбэх маастар-класс ыыттым. Элбэх үлэлээх буоламмын уже маастарга тахсан сөптөөхтүн 2016 сыллаахха бу Мэҥэ Хаҥаласка эстафета быыстапкатыгар Бу маастар буоларга үлэлэргэ угаттаа диэннэр онно үлэлэрбин барытын аҕаламмын бу маастарга бас улуус бассахматтаах диэннэр кыттара. Ол дьэ мин республика республиканскай эмиэ кыттар былаан дьэ. Онно кытта сылдьан 2018 сыллаахха миэхэ бу норуот маастарын знагын туттарбыттар. Хаҥа дьиэтин халылла дьэ. Онно манна баҕалаах дьоҥҥо били мастер-класстара буолар элбэх. Олорно сылдьар. Онон били батсаабынан иһин мастер-класс ыыталлар. Ол ону соччо үлэлээбит. Киһи буолан мастер тутан олорон холору көрөн үөрэнэрэ быдан тур. Ыйытар боппуруостар тахайыгын, оннуттан тутан олордох эйиэхэ баатын баарын биэриэхтэрин сөп. Манна баҕа наада.